Oke guys. Oke guys, kita lihat ya guys, apakah ada yang mana? Semoga secret ya guys ya. Nggak ada guys. Oke guys, kok ini nggak ada ya guys ya tuh dalamnya. Ya guys, ternyata yang enteng juga bisa zong guys, nggak ada isinya. Reo. Ya guys. Ya guys. Secret yang belum aku dapetin yang mana ya? Kalau itu mah ada nih. Itu sikil ya guys. Bukan secret, itu secret. Ya Nih, guys, nanti perbedaannya tuh jauh ya guys, ini sama ini. ya guys, jangan dengerin ya guys. Ya udah guys, itu blind box ya, satu setnya udah habis guys. Oke guys, tadi aku lupa bilang ya. Jadi lah. Guys. Oke guys, tadi aku lupa bilang ya nama secret. Nama blind boxnya itu namanya Secret Biket Vitality Bowling ya guys ya. bowling loh. Nih guys, Biket Vitality Bowling blind box. Dan ya udah ya, segitu saja ya. Ya. Tapi sayangnya akhirnya itu Secret. zong. Iya. Kita nggak dapet secret guys. Iya. Ya udah guys, seperti Dapat itu sih, saja. dapat guys, dapat. Ya, tapi nggak dapet satu lagi guys. Ya udah guys. Guys, ya lalu jatuh bola ya guys. Ditonton dulu guys, ya udah guys. Oke guys, sampai sini dulu channel Peter. Dadah. Oke guys, ini ya guys ya, ini kamar aku guys, guys. Tada. Gak ada patung guys. Guys. Oke guys, gitu saja ya guys ya. Dadah. Dadah. Dadah.